Ja, det var ordentligt. Ja, nå, det tror jeg, vi har hilst. Jo, vi har mødt hinanden til valgfest sidste år. Åh, beklager, der skete meget til valgfest. Ja, det skal du ikke være ked af. Det er faktisk meget sjældent. Ja. Men det kan vi jo gøre. Ja, ja. Det er den der iPhone, den der iPhone. Orange. Nå, ja, selvfølgelig. Ja. Ja. Okay. Sådan. Ja, det var så det. Ikorfasingaarnisuna. Arlaasiarliassaaq. Ja. Live-ikkut. Ima taarsiarpallalaaruk uanga taanna. TikTok, TikTok aallakaatitsivugut. Uanga TikTok aallakaatitsivugut. Taakku mobiilikkumut takuneqarsinnaavoq. Naleqqap Facebookiani, Naleqqap YouTubeiani, uangalu aamma Facebookimi aallakaatitsippata. Tassa sineriammi malinnaarummi toqqaannaq. Taamaasilluni periarfissiniarlugit aningaasivut ingerlanneqarnissaanut. Kisianni soorunami ullumikkut sammisassat Facebookimiinngillat, TikTokimiinngillat apeqqutit, kisianni tusagassiortunut una saqqummiinerussammat taamalik aallartilaassaanga. Siullermik qallunaatut taaqqaapallalaassavara, kalaallisut tamaat ingerlatsissagatsigu. Kisianni apeqqutit ilaallu soorunami qallunaatut takkukkumaarmata, ilanngukkumunnga. Velkommen til vores pressemøde. Jeg forklarer lige før på grønlandsk, at det her bliver et grønlandsksproget pressemøde, men at I kommer til at kunne stille spørgsmål på dansk bagefter, især til kandidaterne, går jeg ud fra, at I vil have nogle spørgsmål, men selvfølgelig også til mig på partiets vegne. Noget af det, der er rigtig, rigtig vigtigt lige at fremhæve, det er, at vi streamer på vores sædvanlige kanaler, som jeg også forklarede med, på TikTok. Der har vi to konti, der er Naleraq, og så er der min. Begge to, det er i opretstående format. Og så har vi vores to Facebook-sider, vi sender på lige nu, Naleraq og også min. Og så selvfølgelig også på Naleraq YouTube. Hvis man følger med på YouTube, der kan man selv vælge, hvilken vej man vil se udsendelsen. Der vil den selv tilpasse sig. Det, som jeg har forbeholdt bedt mig lidt om, det er, at på den første forreste række vil vi gerne have haft de grønlandske medier, fordi det er især dem, der vi henvender os til i dag. Men det betyder ikke, at I ikke er velkomne. I er alle sammen velkomne selvfølgelig, fordi det kommer til at vedrøre alle sammen, det her valg. Så velkommen, og have tålmodighed med, at vi kommer til at køre en stor del af det her på grønlandsk først, og så skal vi nok komme over til det danske. Qujanarsuaq. Ullumikkut tusagassiortunut tikilluaqqusinnaavutit. Ersarissumik taaqqaassavarput ullumikkut saqqummiinerussaaq uagutsinnit. Tallimanngorpat naatsorsuutigaarput qineqqusaarutigut aatsaat tassani saqqummiunniarlutik pisortatigoortumik, sooq tassani killiffik tunniussivissaq qaangiutereerpat nunarsuaq aamma malinnaasoq eqqumaariffiginnilluinnaritsigu qulakkeerusukkatsigu aamma malinnaasinnaanissaq sineriammi tamaat aammalu nunatta avataani. Kisianni tikilluaritsi. Oqaluttuarisaanermi eqqaamaneqarumaarput una piffissaq. Inuuvugut allanngorarfiup nalaani. Aammalu Issittoq najugarisarput assut ukkatarineqarluni, soqutigineqarluni. Aningaasaqarnikkut, illersornikkut, illersornissakkut, ila inissisimanitsinni nunarsuarmi kikkut tamavimmik sunnerusuppaatigut ullumi. Kalaallit Nunaat pinngortitatut kusanartutut isigineqarunnaarpoq Kisianni aamma sumiiffittut pissaanartutut isigineqalerluni. Pingaartumillu erseqqissassavarput malunnartorujuugami siunissarput avataanit aalajangerneqarusuttorujussuaq. Inuiaat kalaallilli avaqqullugit taanna pinavianngilaq. Inuiaat kalaallit siunissartik nammineq aalajangissavaat, akisussaaffillu taanna annertoqaaq. Ullumikkut takisuulioqqallaassanngilanga siulittaasutut. Tassami uanga ullumikkut sassarnianngilanga, piukkunnartorsuarnik sassartitsisussaavugut. Kisiannili apeqqut pingaartorujussuaq maannakkut apeqqutigineqartariaqartoq taassavara. Tassami Naleqqami inuiaat kalaallit toqqarpagut sullinniarlugit. Taamaammallu aperisariaqarpugut: Kiap Folketingimi nangaanani kalaallit illersussava? Tassa maani nunatsinni qinersinerup takutitassaa. Qinersineq una pingaaruteqarluinnarpoq. Immaqa aatsaat taama pingaartigaa nunatsinni Folketingimi qinersineq. Soorlu oqareertunga sunniiniarneq nunatta avataani ingerlanneqarpoq. Ila ersarittorujuuvoq ullumikkut nunat allat ilaat iligisimasagut ukiorpassuarni aamma imaannaanngitsumik inissikkaatigut. Danmarkiuppat, USA-uppat, ilami Europaappat sungiusimasagut. Taakku aalajangigassarinngilaat uagut suniarnersugut siunissaq. Kisianni ullumikkut allanngorarfiup nalaani inuunitsinni kalaallit toqqissisimanissaat, qulakkeerneqarnissaat Folketingimi Naleraq sassartitsinialerpoq. Naleqqamilu ersarissumik taasinnaasarput. Naleqqami taasineq tassaanngilaq partiilersorneq. Tassaavoq toqqissisimasumik inuiaat kalaallit pisinnaatitaaffii, pisussaatitaaffiinillu illersuisussat. Qanorluunniit Folketingimi ilaat partiit oqaraluarpata namminersornermut inatsit peerneqassasoq ilaalu ilanngullugit. Akiuisussaq ersarissoq Danmarkimut nassiuttariaqarpoq. Taamaammallu uanga ullumikkut ersarissorujussuarmik tanngassimaarlungalu saqqummiininnut qilanaarsimavunga. Tassami piukkunnartut sisamat massakkut ullumikkut saqqummiutilerpagut. Naleqqami naleqartitagut tallimat saqqummiutereernikuugatta Inatsisartuni sassaratta, taakku nikinngillat. Qineqqusaarutitsinnilu allagartartaani tiguimaakkassinni tassani aamma ersarissumik takussavasi suli ersarippugut Naleqqami suniarnerluta. Nunarput pisiassaanngilaq kimilluunniit. Taamaammat kalaallit salliutillugit sineriapput tamaat Naleraq tunuarsimaarnani sassartitaqarpoq sisamanik massakkut saqqummiutilaarusutannik imminnut ilisaritilaassapput, taamaammallu aamma una tunutsinni ullumikkut oqaasertalilaarinnera takutilaarpara, tassa Danmarkimi oqartussaaffiit assigiinngitsorpassuit ingerlapput, qineqqusaartitatta tamakku tikikkumaarpaat. Ersarissorujussuarmik massakkut pingaarutilimmillu qinersisussanngorpugut Folketingimi. Aammalu pingaaruteqartorujussuarmik qarilertuisussaavugut, sassartitagut tassaasussaapput isumaqatiginninniarsinnaasut, statsministeriugaluarpalluunniit, kinaagaluarpalluunniit, nangaanatik kalaallit salliutillugit inissittussat. Taakku sisamat immaqa imminnut ilisaritilaarlugit tulleriiaartilaassavakka uani uanga aqunniarsarissavara partiisaa. Naluara Hegelundimik 37-nik tuaviorartunga Aalborg Universitetimi ilinniarnikuuvunga inuiaqatigiilerinermi filosofimilu. Ilinniarneralu 2023-mi naammassivara januaarimi. Naalakkersuisoqarfimmi atorfissarnikuuvunga aalisarneq piniarnermut naalakkersuisoqarfik nunanut allanullu naalakkersuisoqarfimmi. Pingasunillu meeraqarpunga, ueqartungalu. Karin Zeuthenimik ateqarpunga, Nuumminngaanneerpunga. 38 ukioqarpunga, marlunnik meeraqarpunga. Inatsisiliornermi maani ilinniarpunga toqqammaviusumik Inatsisiliortuut Ilinniarfimmi maani aallarteqqaarmat 2018-imi. Taanna 2022-mi naammassivara. Ingerlaqqillugulu 2023 Danmarkimi nangippara. Inatsisiliortuutut naammassillugu ukioq kingulleq. Ilinniarninni eqqartuussivinni ilinniartutut ikiortitut sulinikuuvunga. Naammassigama, naammassissutigisatut naammassissutissatut suliara tassani takusinnaalernikuuara eqqartuussisoqarnikkut qanoq ilungersunartigisumik nunarput inissisimasoq. Tassani eqqorneqarmata inuiaqatigiinni pinngitsoortugut meeqqat, utoqqaat, arnat, angutit, kikkulluunniit taamaammat taanna pillugu sukataaruteqarsimavunga ilaatigut unnerluussussaasut taassuminnga eqqartuussisoqarfimmi unnerluussutut sulilerlunga. Folketingimi qinersisussanngorluta aallaqqaammut eqqarsaatiginikuunngikkaluarpara, kisianni nalunngilarput massakkut ullutsinni qaammatini kingullerni pisut qanoq sakkortutigisut inuiaqatigiinni. Taamaammat nukissaqarfigalunga sukataarlunga attortissimaqalunga misigissutsikkut Folketingimi sassarpunga. Taava Oliver tullinnguupparput. Asasakka nunaqqatikka. Oliver Bækimik ateqarpunga. 20-nillu ukioqarlunga. Sisimiuni inunngorpunga. Peroriartorlungalu kingornalu Danmarkimi atuarpunga. Folketingimut qineqqusaarpunga. Piffissanngormat meeqqat utoqqaat inuiaallu tusaaneqarnissaat sassarpunga iliuuseqartariaqaratta. Kalaallit Danmarkimiittut inatsisitigut illersorneqartariaqarput. Pisariaqartitaminillu inatsisitigut ikiorserneqarnissaat. Aammalu piareersimavunga nunatsinni Danmarkimillu kulturerput, kinaassuserput naleqartilagullu nukittorsarlugillu attatiinnarniarlugit sulissallunga. Sulissutigissavara kalaallit siuarnissaat. Kalaallit salliutillugit sullississaanga. Kalaaleq inuk qitiutillugu ineriartortitsissaagut. Qujanaq, qinersilluarisi. Qujanaq Oliver. Taava ullumikkut saqqummiunniakkatta kingulliit. Juno. Qujanaq. Juno Berthelsenimik ateqarpunga. Nunatsinni inunngornikuuvunga Danmarkimilu nunatsinnilu peroriartornikuullunga, oqaatsigut annaanikuugallugit. Nunatsinni uternikuuvunga oqaatsigut pimoorutivillugit, ilikkaqqillugit, Naleraq sinnerlugu sassarnikuuvunga politikkimi massakkut sulilluarluta Inatsisartuni ilaasortaavunga. Cand.magister naammassinikuuara Københavns Universitetiminngaanniit, nunani allani aamma ilinniarnikuuvunga. Washington DC-mi praktikantiunikuuvunga, taanna nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmi ukiut arlallit allaffimmi pisortatut atorfeqarnikuuvunga. Una ersarissumik taaniarpara piffissami makkunani ersarittoq, tassa Danmark nunatsinni piginnikkusuunerat annertusiartuaartoq, allaat partiit ilaasa takusimavagut naalagaaffinngorsinnaanerput aammalu namminiussuseqarnerput peerniaraat inatsisitigut, namminersorneq inatsit peerniarpaat. Taanna pisinnaanngimmat akuersaarluinnarlugu Naleraq sinnerlugu Folketingimi sassarpugut. Neriuppunga qinersisartut qinersilluarumaarput. Qujanaq. Tassa ullumikkut ersarissorujussuarmik oqariartuut tassaavoq inuusuttuni inersimasunut ullumikkut sassartuni ilinniarluarsimaneq imaluunniit suli ilinniartuuneq apeqqutaatinnagu kalaallit qitiutillugit massakkut qineqqusaarneq ingerlattussanngorpoq. Tassanilu aamma pingaaruteqarpoq ajoraluartumik massakkut pissutsit imaakkamik aningaasaqarneq ilaalu ilanngullugit Tusagassiorfinni sineriak tamaat angalasinnaanngilagut oqallikkiartorluta inuit tikillugit. Taamaammat ullumikkut liverneq aamma tassanngaanniit aallaaveqarpoq, sineriammi peqataarusukkamik kalaallit. Kalaallit illoqarfik ataasiinnaanngilaq. Sineriapput tamaat taasiartortussaavoq, neriuppugullu aamma qineqqusaarnerup nalaani apeqquterpassuit ukua livertassagamik aamma nammineq toqqaannaq apererusukkussigit periarfissaq atorneqarluarumaartoq. Isornartorsiuinerunngilaq tusagassiorfinni kisiannili nassuerutiginninneruvoq killiffimmi. Taamaammat uanga tamaviaaqataassaagut qulakkeerniarlugu tusagassiortut innuttaasut sineriak tamaat Naleqqamut apeqquteqassappata tamatigut ammassasugut soorunami qineqqusaartutta suna aallullugu Folketingimi sassarnerat qulakkeertariaqaramikkit qinersisartut qinersiartortinnatik. Immaqa tassunga killiffeqartikkallarutsigu taava apeqqutinut ingerlaqqilluta. Taava marloqiusaasinnaapput siullertut immaqa tamatta maaniinnitsinni apeqqutissaqarussi taava aperisinnaavusi, Naleqqamuuppat uanga imaluunniit sassartutsinnut aperilaarisi kina apererusunnerlugu. Taava nalunnginniassavarput arlaat akissanerai. Imaluunniit kingorna maani naammassereerutta ataasiakkaarlusi soorunami aamma apersorsinnaavasi sunarpiaq pillugu sassarnersut imaluunniit suna allaanerussutigineraa Naleqqap sassarnera ullumikkut. Taamaasillunga uanga ilissinnut tusagassiortunut ilissi tassaagassi pissaanilinnik nakkutilliisartut apeqquteqarniarussi ilissinnut tunniuppara oqaaseqarsinnaaneq. Kina siulliurusunnarpa? Utaqqeqqikkunarpugut naammassinissaa. Suu. Tassa. Taava immaqa taamaaseriarluta immaqa aallakaatitsinertaa unitsikkutsigu taava ilissi aamma toqqaannaq aperisinnaaniassavasi sassartut immaqa taanna iluarinerussavarput ukua sassartut. Taamaammat tallimanngorpat tunniussivik ulloqeqqanuuvoq, qilanaarivarput aamma qineqqusaarutit tunniussornissaannik. Ulloq taanna pissanganassaamik sivikinnearsuusarami Danmarkimi qinersineq ullumikkullu aamma malugaarput soorunami piareersimagaluartut sassartitalu kisianni soorunami sineriammut tamaat suli soorlu misigissutit tassaniit aatsaat qinersilerpugut qaquguujup aanaalaannguaq. Taamaammat sassartitagooq qujanarujussuaq qinersilluarnissaannillu aamma qinersisartut neriuuteqarluta qujanaq ullumikkut takkukkassi. Taava maanga pisortatigoortumik ataatsimiinnerput unitseriarlugu ilissi periarfississavassi nammineq oqaloqateqarnissassinnut. Qujanarsuaq.